before we start, let's pray together. Jesus, thank you for this morning. Now we want to start our lesson. Bless us, Lord, to understand about that lesson. In Jesus' name we pray. Amen. Audio Jungle. What is fertilization? Only animals can produce eggs, like chicken and duck. What do you think? Let's learn together. Before we start our lesson, we will remind the last lesson about the production of flowering plants from seeds. Start from pollination, fertilization, seed production, seed dispersal, and then germination. Remember again about pollination. Pollination is the transfer of pollen grains from the anther to the stigma of the same flower or another flower ya. Proses jatuhnya serbuk sari ke kepala putik dalam bunga yang sama atau bunga yang berbeda itu disebut dengan pollination. And then today, what is fertilization? Open your book page 63. Look at this. This one, the diagram shows what happens immediately after pollination. Jadi ini yang terjadi setelah pollination. Let's learn together for the first. Each pollen grain that has landed on the stigma develops a tiny tube called a pollen tube. Nah, ini dia pollen grains itu jatuh di stigma dan membentuk tiny tube called a pollen tube. Ini dia ya, jatuh ke stigma, kemudian dia masuk ke dalam, dan kemudian pollen tube grows downward. Ini dia jatuh ke bawah, through the style and into the ovary. The male reproductive cell from the pollen grains travels down to pollen tube. Remember again, pollen grains, that means serbuk sari ya. Nah, serbuk sari itu alat kelamin jantan. Nah, ini dia sudah masuk ke bawah, masuk ke dalam, dan ingat ini ada telur. Ya, sel telurnya di sini. Berarti sel telur itu tidak hanya pada animals, tetapi juga plants juga ada. After that, the male reproductive cell enters the ovule where it will join or fuse with the female reproductive cell or egg. Nah, jadi setelah itu, ini tadi pollen grains-nya masuk ke dalam, kemudian bertemu dengan sel kelamin betina ya yang ada di dalam, atau female reproductive cell atau egg. Nah, di sini terjadilah peleburan. Ya, ini dia yang tadi pollen grains-nya, reproductive cell, ini dia bertemu dengan sel telur. Jadi sel telurnya itu sudah ada di dalam tumbuhannya. Yang masuk tadi itu serbuk sari. Kamu ingat ya, pollen grains itu adalah serbuk sari, alat kelamin jantan. Alat kelamin jantannya masuk, kemudian melebur dengan alat kelamin betina ya, atau telur. Nah, ini dia. Jadi alat kelamin betina itu menghasilkan alat kelamin betina itu telur. And then next, so what is fertilization? Fertilization, ini dia ya. So what is fertilization? Fertilization is the fusion of the male reproductive cell with the female reproductive cell or egg to form a fertilized egg. Nah, jadi ini artinya adalah proses peleburan dari sel kelamin jantan dengan sel kelamin betina atau telur ya, untuk membentuk telur yang telah dibuahi. Itu dia arti dari fertilization. Jadi proses peleburan, kalau pollination jatuhnya serbuk sari kepala putih, kalau ini proses peleburannya sel kelamin jantan dan sel kelamin betina atau telur, dan membentuk telur yang telah dibuahi ya. And then
Do adult flowering plants bear flowers or fruit first? Nah, ini pertanyaannya, apakah tanaman berbunga yang muda itu yang pertama tumbuh itu apa? Apakah bunga atau buah? Apakah bunga atau buah? Can you answer? Yes, they bear flowers first. Jadi yang pertama kali tumbuh itu adalah flowers, bunga ya. And then where does fruit come from? Di mana buah itu terbentuk, dari mana? Can you answer? Yes, it develops from flowers after fertilization has taken place. Jadi buah itu terbentuk setelah proses fertilisasi itu terjadi ya. Oke, this one. Seed production occurs after fertilization taken place. Nah, teacher mau jelaskan, kamu bisa lihat di buku kamu. Ini dia ya proses dari biji setelah terjadi fertilisasi. Kamu perhatikan ini, the petals or stamen of the flower start to wither. That will eventually drop off. Jadi ternyata mahkota bunga dan benang sari pada bunga itu mulai layu ya. Ini dia mulai layu dan pada akhirnya itu akan mati ya, akan menjadi layu. Kemudian the ovary develops into a fruit while the ovules inside the ovary develop into seed. Nah, di sini dijelaskan bahwa indung telur ovary itu akan membentuk buah, sedangkan di sini dikatakan ovules inside the ovary develop into seeds. Nah, ovules itu akan membentuk biji. Ovules ya, ovules, and then ovules inside the ovary develop into seed. Jadi ovules ini akan membentuk biji. Okay, let's this one. Ovary part of the pistil that holds the ovules, and then ovule structure in ovary that containing egg cells. Jadi di dalam ovule inilah adanya sel telur ya, that develops into seed after fertilization. Jadi biji itu terbentuk dari ovule, sedangkan ovary nanti itu akan membentuk buah. Okay, after that look at this, a fully developed fruit with seed is formed. Setelah itu maka buah dengan biji itu akan terbentuk, ini dia, dan setelah itu buahnya matang. Oke, perhatikan ya, from this we know that ovary develops into a fruit and then ovules inside the ovary develop into seeds. Ya, paham ya? Jadi buah, okay, you can see like this. This one. From this we know that so seed come from fruit and fruit come from flowers. Nah, di sini dikatakan jadi biji itu berasal dari buah dan buah itu berasal dari bunga ya. Untuk lebih lengkapnya, look at this. Seeds develop from ovules and fruit develop from ovaries. Oke ya, my student, understand? Jadi biji itu asalnya, ingat lagi, biji itu berasal dari ovules, and then fruit itu berasal dari ovary. Okay, so from this we know that when do adult flowering plants bear flowers or fruit first? The answer is they bear flowers first. Jadi bunga dulu ya yang tumbuh. After that, look at this. Can you spot any fruit growing on the plants? Are they juicy or dry? You know juicy or dry, what the meaning of juicy or dry? Juicy or dry ini maksudnya adalah kalau dia juicy berarti dia berair, kalau dia dry berarti dia kering. Okay, and then are they fleshy or non-fleshy? Fleshy itu berdaging, non-fleshy itu berarti tidak berdaging. And then are they edible or inedible? Edible itu berarti dia bisa dimakan. Kalau dia unedible itu tidak bisa dimakan. Okay, can you see this one? This one rice grains ya. How about rice grains? Rice grains are dry, non-fleshy, and
edible fruit. Jadi ini bisa dimakan kering dan tidak berdaging, bijinya itu tidak berdaging. Okay, how about grapes? Grapes are juicy, fleshy, and edible fruit. Nah, kalau dia grapes ini berair ya. Kalau kamu buka buahnya, itu dia berair. And then fleshy, berdaging, ada dagingnya. And then edible fruit, bisa dimakan. And then how about this? Chestnuts. Chestnuts are dry, non-fleshy, and edible fruits. And then how about this? This one, rubber fruits are dry, non-fleshy, and inedible fruits. And then how about the holly fruits? Holly fruits is juicy, fleshy, and inedible fruit. Jadi ini buah holly ini dan ini kalau bahasa Imbasa itu karet ya, itu tidak bisa dimakan. Okay? Do you understand, my student? Okay, today we have learned about the function of the male reproductive cell with the female reproductive cell or egg to form a fertilized egg. It's called about fertilization, yeah? Okay, and then after fertilization, the ovary develops into a fruit and ovules develop into seeds. Ini harus selalu kamu ingat. Setelah terjadi fertilization, the ovary develops into a fruit and then ovules develop into seeds. The fruit protect the seeds. Jadi buah itu melindungi biji. Jadi kebanyakan buah itu adalah yang berbiji ya. Okay, this one your exercise Tuesday, November 10, 2020, page 80, number 1 and number 2. Thanks Jesus for our lesson today. Please bless us to can remind about all our lesson. And please help us to do my exercise by myself. Thank you Jesus. Amen.